Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama ama llulla ama qilla, amataq. A ver, a ver, 1, 2, 1, 2, ahora sí. Ama ama llulla ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik. Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan, kunan, a ver, kachkanchik miércoles 20 de marzo, mayo, miércoles 20 de mayo wawqillaykuna pallaykuna, horanchikpas 8:19, mama, ratuchalla hora ganaruwasqanchik pampachaykuwaychik, pero ña kaypi tarikullachkanchik willakuykunata qipirikuykuspa. Chaynaqa chiqapchasuña purawlla willakuykunata taytanchik sutinpi rimakuykullay. Chaynaqa rikaykuna willakuykuna rikuwaqllaykuna panchallaykuna. Kay bus corredor morado nisqantaq chisi tuta riki wawqillaykuna paykuna ruparunman kasqa. Llumpay accidentes kachkan kay metropolitanokunawan wawqillaykuna paykuna qayninpapas manachun chay kimsa puni chay metropolitanokuna chocarusqa, hina chay sentidoman riqlla, chay sentidoman riqlla wawqillaykuna panichallaykuna, huknin tumpachata rik allin allichallamanta chay qhipan riq kamas waqsarun, hina chay qhipan riqpas waqsaruntaq chay metropolitanokuna chay qatinakuchkanku riki. Kunanñataq chay corredor morado alimentador de metropolitano chayñataq wawqillaykuna pallaykuna. Kayqa pasakun kay San Juan Lurigancho chay avenida Wise nisqanpi chay hatun avenida riki wawqillaykuna pallaykuna chay todo Wise riki desde Chacamanta qallaykuspa kay Comasmanta qallaykuspa hasta último wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay metropolitano llumpayta accidentakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y kayqa naya kayqa sasaya wawqichallay panchallay. Imaynanpi porque nichkanku kay metropolitano ña renovacionta rurananña, ña musuq flotakunata cambianankuña porque por algo es una empresa especial kunanpas purinanpaq especial sapallanpa nispa riki nichkanku. A ver kay bullanchikta maschata upallachaykachisunchik. Ahora sí, nichkanku riki más especial kay método. A ver kaypi bajarunchik volumen, ahora sí, bajarusqam tumpachata. Entonces wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik riki kay metropolitanopam riki ñanninpas especial, entonces servicio de calidad nisqanta ruwana. Mientras chay empresas privadas chaykunami laqlay laqlaytapas motortapas allichaykus allichaykus perderistin perderistin riki trabajakunku. Ya niki trabajakunku chaymi chay ruraynin porque es una empresa privada qullqin kaptin renovacionta ruran mana qullqin kaptin hina chay laqlallanta allicharis allicharis purichakunku riki wawqillaykuna como permison kan licencian kan purinanpaq y chaynapi. Kunan kay metropolitano riki carrokuna kanan musuqkuna wawqillaykuna musuqkuna porque chay metropolitanopa chay alimentadorninkunam kan chay corredor azul, corredor morado, corredor amarillo, corredor ima corredorkuna sutiyuqkunachik kakunpas riki según zonan zonan según maylawman risqan. Entonces tiene que prestar a este servicio de calidad wawqillaykuna pallaykuna. Así que ña especialistakuna nichkankuña chay metropolitano riki ña fechanta chay punta rikuriqkuna ña fechanta riki tukupayninman chayachkan. Entonces renovación de rutatañam rurananku nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Ari, renovación rutata rurachunku mana chayqa ya lluqsikuchunku ya huk empresakuna yaykunanpaq. Especial ñantapas ruwaykachikunku hinaspa kayna rupanqa, perdenqa, chocanqa. Imama chay hayninpapas, hayninpapas seguidosta kay metropolitanokuna fallachkan wawqillaykuna pallaykuna. Seguidoschata huk ñanninman churakuruptin chaychu chaymi eso seqarika agente extraño a su servicio nispa niswanchik. Kunanqari kikinku pura chukachkan, kikillanku kayna rupachkan, kikillanku chay waqsarun hayninpapas chaqay chay paraderonman chayarus waqsarusqa wawqillaykuna pallaykuna metropolitano está muy problemático wawqillaykuna pallaykuna. Autoridadkunaya chay ATU nisqan ya chayta qhawarichun hinaspa chay renovación de ruta nisqanta riki de una vez ruwachunku icha paykuna kanku qullqi ganakunallankupaqchu. Nisqaypi hina chay wakin empresas privadas chaykuna riki qullqinku kasqankuman hina renovanku manapas hina laqlay laqlaytapas apakachakunku allicharis allicharispa. Pero en cuanto metropolitano es un servicio especial kikinpa ñanniyuq sapachallan purichakun ni huk empresaqa chay waqtantaq purinchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari mas rimari chayñataq nichkarqaykichik kay unquymi Limapi huk lawkunapi rikurirun nispa. Ima unquy? Kay uña warmachakunapa simichanpi, makichanpi, chakichanpi wakna patatataramun sarnayay wawqillaykuna pallaykuna. Siminpi hapiruptinqa manay simillanpichu, sino siminpas hawan, ukun qalluchanpi hasta kunkachankunapi mana riki mikunantapas dejanchu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pichqa watachanmanta urayman kay sasachakuyqa, pichqa watachanmanta urayman. Pichqa watanmanta hanaymanqa manaña hapinñachu, urayman hapin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynaqa pichqa watanmanta urayman warmayuqkuna hawan hawanllaya kaychik warmaykichikwan porque ñas kay Ayacuchopiña. Chayna nichkanku. Ñam kay Ayacuchopiña kay unquy nispa kay según kay willakuyman hina está. Cuidado Ayacucho, incrementan casos de manos, pies, boca en niños menores de 5 años nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan kaypi. Reportakashkanñas kay Ayacuchopipas chay unquy achka warmatañas, achka uña warmakunatañas hapichkan kay nichkan Dirección Regional de Salud de Ayacucho nichkan. Chay virus Coxsackie nisqansi kay Ayacucho llaqtanchikpipas ña warmakunata unquchichkanña. Chay unquy hapin simichanpi, makichanpi, chakichanpi, altamente contagioso warmakunapaq. Y chayñataq riki principalmente como pichqa watachanpiqa warmakuna kachkanku escuelapiña, wakin escuelapiña, wakinqa jardinpi rikaw chaypi, pero igual edad escolar y preescolar. Entonces, más cuidadopaq riki wawqillaykuna pallaykuna, más cuidadopaq riki, porque kay unquy warmanchikkunata riki hikutarunqa, tanqa lliw sipirqaninmanpas chay nichkan riki. Responsable de prevención de brotes chay Diresapi llamkaq tayta Arturo Tenorio, payriki nin kay unquyqa ratuchalla miran chay guardería nisqanpi, colegios iniciales nisqanpi, programa de Cuna nisqanpi y chayñataq escuela primaria nisqanpi. Chaqay niwachkanchik. Maypis chay unquy ratuchalla mirarun, mana riki wasinpichu, mana callepichu, mana mana niwachkanchik, a ver yapaykusunchik. Guardería, o sea, chay warmakuna, uña warmakuna riki a veces mamanku llamkaptin ya guardería aparunku, chaypiña warma kamuchun nispa riki niykurun, hinaptinqa riki ya warman contagiakurun. Colegios iniciales, chaqa inicialkunapi, programa de Cuna Más y escuelas primarias. Chay ahí mismo chay reporteta quna chay makichampi, chakichampi, simichampi patatatayta qallarimuptin, porque chay patatataramunqa hinaptinqa ya unquy ukunpiña. Imaynata yachaswan manaraq chay patatatamuchkaptin, porque chay patatataramunqa riki hinaptinqa fiebre hapironqa, malestar general hapironqa, último hasta diarreapas hapirunqa riki wawqillaykuna pallaykuna nispaqa hasta wañurunmansi único fiebrellamanta riki controlananchik yaqa 7 a 14 punchaw chay COVIDpa riki 14 punchaw manachu wichqanakuy karqa. 2 semana wawqillaykuna pallaykuna 2 semana warmakuna riki rabiachikunman kay unquy hapiruptinqa rabiachikunqa manaya riki mañusyakusqanpichu sino como unquchanqa hinaspaqa waqakunqa waqaypaq waqakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Waqakuptinqa riki manaña ima ruraytapas atisunñachu porque fiebre unqun nananqataq kunkachan. Lecheta maman riki lecheta upyay ninqa maman tomachinqa ni lechetapas atinqachu ni upyaytapas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykuna kachkan riki kay problema ña kay Huamangapiñam kachkan nichkankumi wawqillaykuna pallaykuna. Ña kay Huamangapiña nichkan. Chayñataq nichkan wakiq warmakuna unquyniyuq kan mas qarinniqkunachika nin wakiq warmakuna manas unqusqanta qawachikunmanchu. Pero ña chay unquyniyuqña chay virusniyuqña tinqa riki como warma masinkunawan purichkan pukllachkan hasta uña warmachakunaqa riki juguetitapas huknin huknin prestanakuspa pukllachkanku anki kitanakuspapas. Hinaptinqa como ña virus ukunpiña pero manaraq qawakunraqchu chay unquynin igual ña contagiachkanña warma masinkunaman. Nichkanchik 7, o sea, huk semana o hasta 2 semana 14 punchawkamas chay unquy riki siquykunqa warmachanchikkunata. Chay niwachkanchik riki chay sarnayaptinqa chay sarnachankunata riki ama mas mirarunanpaq cuidananchik. Chayñataq riki chay makichanta chakichanta mayllananchik siempre desinfección juguetes nin riki. Chayñataq riki manan chay juguetichankuna chayna utensilios nisqankunata warma masinkunawan riki kuska mikunmankuchu nisunchik riki, aw? Huk platullamanta wayna warma masinkuna mana, sino sapakamapa. Entonces kaykunama o diferentes instituciones chay warmakunawan llamkaqkuna chaypi llamkaqkunata chik capacitananku riki DIRESApi kaqkuna chayna paykunapas qawan qawan kanankupaq, pero achka, por ejemplo, huk jardín o institución educativa inicial nisqanpi amawtakuna mana atinqachu controlayta warmakunataqa. Pukllaq pukllachkanqa, abrazanakuchkanqa warmachakuna hinami juguetichakunatapas hukninraq hukninraq hapirichkanqa, entonces está un poquito difícil wawqillaykuna, pero niwachkanchik ña Huamangapiña. Chayñataq riki chaynallataq mallay mama imam pasakun. Kay suwakunapas wawqillaykuna pallaykuna llumpa llumpaymi. Kay Piura lawpi wawqillaykuna pallaykuna chay joyería nisqanman yaykurunku. Hinaspas chaymanta apakunku llapa imankunatapas valorizado en 1 millón de soles, más de 1 millón de soles, chaynapa chaninta apakunku. Seguramente chay joyeriapi riki aretikunata, anillukunata, collarkunata, sumaq adornochakunata qurimanta, qullqimanta, diamantiyuqkuna chay mas cuestaqninkunata riki apakunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay suwanankupaq imata rurasqaku, suwakunapas yachaysapataq kasqa. Achkinta kuchurapunku chay energía eléctrica nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Chay achkinta kuchurapunku corte de suministro eléctrico nisqanta rurarunku. Tin chay apagakurun y chay tutayaypi chay wasiman, chay joyería wasiman pirqanta wawqillaykuna pallaykuna escalerawanraq, pirqanta escalerawanraq pawaykusqaku, hatanta altunta riki, hinaspa ukumantaña kicharamurqaku, hinaspa atisqankuta apakunmanku kasqa wawqichallay panchallay kay delincuentes. Chaynaqa riki qawan qawanlla kananchik kaykuna suwakunaqa wawqillaykuna, claro ñuqanchikkunapaq quizás mana kapuwanchikchu imapas ladunchikpiqa manayá, pero wawqillaykuna pallaykuna iman pasakun de que suwakunaqa maqta habilidad riki tukuytaya tukuytaya artinku paykuna chaqa pirqanta alto hatanta yaykurunku. Escalerakunatapas churaykarisparaq. Ahí está pues. Robo de joyería nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. Ay, ay, ay. Chaynata riki chaynallataq kay kay punchaw wawqillaykuna pallaykuna llamkaykullanku chay Poder Judicialpi kaqkuna, principalmente Fiscalíapi kaqkuna, principalmente Fiscalía Especializado en Derechos Humanos chaypi llamkaqkuna. Maypi astawanqa kay Junín lawpi. Chaysi riki paykuna yachasqaku según testigokunap qhawasqanman hina kaypim paka pampasqa kachkan chay wañuchikuy tiempopi kaqkuna nispa. Entre 1990 a 1993 chay watapi riki pampanmanku kasqa y chaytas kunan maskanku. Llamkaykun riki tayta Romel Sierra y Magali Sotomayor paykuna chay llamkaykunman kasqa chay terrukukunas wañurachisqa. Ña riki 36 wataña riki pasarullan wawqichallay panchallay. Chaypis tarinku tullukunata qanchispata wawqillaykuna pallaykuna. Maña tullukunallatachu sino pachachanta riki según tarisqankuman hina pachachankunata, sichum relojnin karqa relojnintinta, sichum navajan karqa navajantinta, según riki chay wañuchisqanku hora imataya bolsikakuykuspa apakacharqapas chay chayman hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa chaqa isqun runapata nichkanmiki. Chiqaptapuni chay terrukuchu wañurachirqa icha chay inteligenciachu terrukuman pachakuykuspa wañurachirqa. Imaynaya, pero igual kay fiscalkuna riki según testimoniopi willakusqankuman hina yacharqaku maypim chaypim pampasqa kasqanta. Chaqa nichkan riki fiscal provincial Romel Sierra Pariona y Magali Sotomayor López paykuna pasasqaku kay Centro Poblado 2 de Mayo y Villa Progreso nisqanman, chaysi kay Yunkalawpi, distrito de Mazamari, provincia Satipo, región Junín. Chaypi riki taqwichakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki paykuna musyapanku porque willakunku riki chay morguepi kaqkuna más o menos chayman pertenecechunmi nispa rikaw. Nichkarqanchik ari kaypi nin maqtachata riki panyasqaku chay tortura nisqanta ruwanmanku kasqa chaykunatapas tarinku wawqillaykuna pallaykuna. Aunque ña yaqa chinkasqa hinaña una unay wataña, pero ayllukunapa sunqunpiqa hinallaraqya riki. Chay nichkan riki chay ukupitaqsi chay wañusqakuna ukupitaqsi kachkanman tayta Adán Casi Jawana. Chay Abraham Casi Jawanas wañukunman kasqa wañurachisqaku kay 1991 watapi. Uku balawan ari chay riki kay Allpan purichkaptin riki tuqya imarurqa. Chaytam riki nin, chaytam prepararqaku chay terukuna nispam riki. Chaynataq Aquiles Osores, otro ciudadano agraviado, paypas chay 1990pi chinkakusqa, wañurachisqaku. Mas rimari wawqillaykuna panillaykuna. Chaypitaqsi tarinku 15 watachayuqtapas warmata. Imachaw chay warma karqa. Chay wañurachinankupaq aw. Chay warmatas wañurachinku 15 watachayuqllata. Iniciales NESG. Chayna wañuy wawqillaykuna panillaykuna karunman kasqa. Chayna niwachkanchik kaypim kay equipo forense paykuna llamkaykullanku yachasqankuman hina riki nin. Chaynallataq DIRCOTE, Dirección General de Búsqueda de Personas. Chaynallataq riki kaymanta tukunanchikpaq, a ver ima datopiantaq kachkan kaypi mallaymama, no sé imamancha yaykurullanpas. A ver, a ver. Kaymi chay. Entonces chayna riki ya una unay watamantaña chay tarirunku chay ayanta hinaspa riki wawqillaykuna panillaykuna qurqurunku chaytachiki analizaspanku musyanqaku piman mayman pertenecesqantapas chaynapi yachasqa kananpaq. Hinaspa chay ayllukunapa riki yaqa makinkupiña kanqa tinqa pampakuykunqaku reclamakuspan pampakuykunqaku y ya chaypiqa yachakunqaña wawqillaykuna panillaykuna chay ayllunta wañuchisqa aunque yachasqa riki ayllunta chaypi pampasqanku wañuchisqanku pero fiscalía paykunaraq ya chayta qhawarinan. Mas rimari wawqillaykuna panillaykuna mas rimari. Chaynallataq ña riki kaypi kay eleccionesmanta rimaptinchik, chay eleccionesmanta rimasunchik kunan. Tanto elecciones generales y tanto elecciones regionales. Bueno, kay elecciones generalesmanta rimaptinchik ña riki kay resultados casi oficiales lluqsimuchkanña senadores, diputados, porque kay presidentepaqqa ñamiki yachasqaña mama Keikowan tayta Sánchez segunda vueltaman rinanpaq. Ña preparakuchkankuña, ña kay semanakuna kanqaña, kay domingota kanqaña parlariypas, huknin domingotapas parlarinqaku, chaypi tukuchkanqa seguramente chay parlari, chay debate nisqan ya. Mientras senador diputadomantaqa ña riki lluqsimuchkanña pinkunam ganasqan, avanzachkan mana 100% raqchu, pero ya yachasqaña riki wawqillan kay Huamangapipas pikuna rinanpaq y sapa regionpipas igual. Chaymi riki kaypi nichkanku kay kunanja miraron riki tanto senadores, diputados chay iskayninña chay congreso 190, 130 karqa, kunanqa 60 yapakurun, 60 senadores. Más runakunaña, más gasto, más upa gasto, wawqillaykuna, upa gasto nini porque ima producciontataq kay congreso ruran wawqillaykuna pallaykuna, manam allin ima producciontapas ruranchu. Kaypi nichkan hinalla mayoriawan kachkan kay Fuerza Popular nispa, por ejemplo, kay 130 manta, 130 manta tiene 39 con diputados, 39 diputados, Renovación Popular 16 diputadoyuq, chay partido Buen Gobierno nisqan 18, partido Obras, Obraspas churachkan 15 diputadota y Juntos por el Perú churachkan 31ta. Pusaqwan kay Fuerza Popular ganachkan 8 diputadowan. Chaynata último churachkan riki Ahora Nación 11 diputadota. según voto presidencialman hina kay tayta Carlos Álvarez riki Vallata ganarqa, incluso López Chaotapas gananraq, pero mana churanchu diputadota ni senadorta wawqillaykuna pallaykuna, mana atinchu. Chayniki chaymiki primeronmanta pacha kay Carlos Alvarezpaqqa mana riki congresistankuna rikuriqchu. Pero puntachapitaq kachkan ganachkanraqtaq ahora naciontapas nispara nichkanchik, pero mana votopi ganachinkuchu maypipas wawqillaykuna pallaykuna, ni Limapi punipas. Requisito riki kachkan kimsa ninchu, kimsa senador chaynataq riki qanchis diputado chayna riki requisito wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, kaypi ahora nación churachkan 13 11 11 diputadota y tawa senadorta, entonces pasarunña chay Vallata riki. Único ahora nación menoswan kachkan riki. Entonces kaypi ya total ankay huknintaraq diputadomanta rimaspaqa Fuerza Popularpas kachkan riki chay 60 diputadomanta rakinaykuptinku 22 Renovación Popular 8, Buen Gobierno 7, Obras 5, Juntos por el Perú 14, 14 kaptinpas igual 8wan ganachkan. Ahora Nación 4. Chaysi llapachallan congresistakuna kanqa Fuerza Popularpa tanto Senado diputado hukllawarusqaña 61. Renovación Popular 24 paykuna riki chay derecha bruta achorada kanqaku. Kay Buen Gobierno paykuna oposicionpichu kanqaku, kay socialistakunawanchu comodanakunqaku, no sé imay pasakunqa, pero kachkan 25. Obras, obrasqa mana Fujimoriwanqa chaqrukunmanchu, independiente seguro kanqaku, paykuna 20. Juntos por el Perú 45, Fuerza Popular gana 61, Juntos por el Perú solamente 45. Ahora Nación, Ahora Nación paqa 15 llapachanña. Chay llapachan yuparusqam chay 190 congresistas wawqillaykuna yanqa qullqi gastaq congresistakuna. Kay Ayacuchomantapas ña yachakunña huk senador richkan, huk senador regional, senador nacionalpas richkan wawqillaykuna pallaykuna, profesor Iber Maraví como senador nacional richkan, iskay senador. Tanto regionpas ganaron, tanto nacionalpas ganaron. Entonces tenemos la dicha de tener a dos senadores por Ayacucho. Y chayñataq diputado, diputadoñataq riki kimsa. Kay Ayacuchomanta huk senadornintinmiki tawa, más senador nacionalnintinqa pichqa, pichqa. Kunan wata o kunan kay congresopaq nisunchik, mana kunan wata, sino kay kunan kay congresopaq, y claro, kunan kay wata riki kay 28 juliopaq juramentaykunqaku yaqa pichqa congresistas por Ayacucho. Pichqa congresistas, saqanichkani huk congresista regional, huk congresista nacional, chaypis ayacuchano, y chayñataq riki kimsa diputado. Chay kimsa diputadomanta rimaspaqa huk diputadota riki Ayacuchoman churachkan Ahora Nación, iskay diputadotañataq churachkan Juntos por el Perú. Entonces, chullachalla Ahora Nacionmanta a nivel Ayacucho llapanmantaña y Juntos por el Perú-ñataq tawata riki, huk regionalta, huk nacionalta y iskay diputadota chay tawa riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynatay kay llamkaykunqaku porque hinalla mayoría riki kay fujimorismo kanqa chaqrukuruspaqa riki kay leykunawan, ley procrimen chaykunawan chaynataq beneficiakunankupaq chay leykunawanmi paykuna rantiyta yachanku congresistakunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chayñataq riki kay mama Keiko, Keiko riki kaqlla qallaykun wawqillaykuna pallaykuna fraudewan. Según wakiq especialistakunapa nisqanman o hina chay investiga analistakunapa nisqanman hina kay fraude, kay Renovación Popular mana nichkan fraude, fraude chaytaqa rurasqa kay mama Keikos disimulawchalla, mana musyachikuspalla. Entonces, porque imaynanpi sichum Aliaga yaykurunman karqa, Aliagataqa ganarunmanya karqa kay mama Fujimori. Mana ganayta atinmanchu karqa, mana, manam chaynapacha. Sino manaya ganayta atinmanchu karqa Aliagataqa. Entonces, porque ambos de la derecha, entonces tumpata peligrarqa riki kay Aliagaqa medio loco niqmi mejor ama Aliaga ganachunchu nispa Aliagapa contranpi chay fraudita ruwanman kasqa. Paysi chay runakunata riki chaqwananpaq riki ninman kasqa, kay demoranankupaq chay obstrucción nisqankunata. Pero manaya chay kanchu prueba rimayllaya chay wawqillaykuna, manaya kanchu chay prueba, pero chaynam nichkankuma. Chaynallataq sancionkunapas, tanto Fujimorita sancionachkanku chay qullqita mana allin gastasqankumanta, kay Juntos por el Perutapas sancionachkankutaq kay 2021pi, mana kunan eleccionpi, sino 2021pi mana sumaq chay cuenta rindisqankumanta. Chay sancionkuna kachkan, ya esos son ya golpes bajos pues wawqillaykuna pallaykuna. Justo kay elección tiempo chaykunata rikurichimunku a propósito riki. Chaynata nichkan riki kaypi encuestadorakunapas ña kay Keikopa favorninpiña riki churamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna 34 a 31, 36 a 31 chaynata churachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, o 37 a 34 chaynata churachkanku chay encuestadorakuna, pero chay encuestadoraqa Limallamantaya wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq promesankunamanta rimaspa kay Keikopa promesanqa wawqillaykuna aunque imataña prometikunqa hinaptinpas, ¿no? Aunque imataña prometikun hinaptinpas manam cumplinchu riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Fujimori hayka kutitañataq eleccionmanta riki o kay campañanmanta riki riman mayqintapas cumplinchu. Ya kunanñam risaq, ya kunan votota quykuychik, kunanñam risaq, chaymantaqa manañam nuncapas. Yapa elección chayaramun presentakun. Ya kunanpis chayllañam ari qayninpa riki mana atinchik kunan chayllañam nispa yapa presentakun y chaymantaqa riki mana gananchu hinaspaqa kaqay kunanpas kaqlla presentakuyku, entonces mana chayllachu sino achka cosapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay fujimorismo fallaruwanchik riki, aunque chayta ñiw ayacuchano cuentata qukunchik, aunque wakiqkunaqa manaya riki, wakiqkunaqa mana. Bueno, se calientan las nichkanku, se calientan los las campañas, los ataques nispa nichkanku, ya nikichikña Limapi llapa prensaqa kay JP pa Robert Sánchezpa contrallanpiñam rimakuchkanku. Hachachaypi kakuchkanku, riki, hachachanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, pero mana chayllachu kay mama Keiko riki chaqaya Melcochita chaynataq chay huknin imam chay futbolista chaykunata equipo campañanman yaparun. Mientras kay Roberto Sánchezñataq riki yaparun allin qharikunata riki, en cuanto a economía, en cuanto a derecho, kunapipas ahí está también Domingo Pérez wawqillaykuna pallaykuna es equipo de Roberto Sánchez. Y chayna allin qharikunata yaparun riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi nisunchik, kaypi sichu Fujimori armakunman allin equipota hinaptinqa quizá voto kanmanpas kunan. Claro, Melcochita va a jalar voto por su chistosería, pues. Es otro payasito, pues chay Melcochita wawqillaykuna pallaykuna. Entonces quizás pay hatiqninkuna riki, ahí está Melcochita está apoyando nispa riki chay gananqa votota riki. Pero en cuanto a equipo, mana chayqa riki allinchu wawqillaykuna pallaykuna. Chaywan imaniwachkanchiktaq kay Keiko riki puro chistosería, puro caballazo riki gobernawasunchik, mientras Roberto Sánchez ñataq armakuchkan alli allinta equipunta, allin runakuna, allin qharikunam kunan riki yaykuchkan como equipo técnico nichkankumiki. Chayñataq riki kay Junta Nacional Justicia, ña riki kay Junta Nacional Justiciapi preparachkankuña kay tayta Piero Corvetopa reemplazonta. Ña preparachkankuña kaqay nichkan ya próximo titular de la Oficina Nacional de Procesos Electorales. Chaysi riki kay lunesta ña niykurunña pikunan pikunan postulan manaraq kay segunda vuelta chayamuchkaptinchu akllarunqaku imaynachá kanpas. Pero wawqillaykuna pallaykuna, a ver, aquí tenemos otra informacioncita. A ver, kunallan chaymi yaykusun ya. Kaypi niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna ña preparachkankuña nuevo jefe de oficina nacional proceso electoral. Seguramente kay manaraq segunda vuelta kachkaptin runankuta churanqaku fraudinankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Apu apuraman churanqaku riki runankuta aunque huchayuq mana huchayuqtapas mana sumaqta allinta qhawarikuspa wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaywanqa pero mana leyta kasunkuchu riki, pero aunque tienen denuncia piraq chayta respetarachinman Roberto Sánchez ganaruspa riki respetaychik chaykunata nispa sancionanman porque Junta Nacional Justicia y tanto Piero Corvetto riki huchallikurunku porque según paykunapa chay documentonman estatutonman hina wawqillaykuna pallaykuna chay cargokunaqa imayna ninmi irrenunciable, pero chayta yachachkaspa chayqa renunciachinku Junta Nacional apurado chaskikurun kunan huktaña nombranqa entonces paykuna leyta sarukuykunku riki wawqillaykuna panchallaykuna leyta prácticamente sarukuykunku. Bien, entonces kaymanta rimasunchik, aquí también nos han mandado una pequeña información. Keiko yanapachkan kay familia Maldonado, ex alcalde de Huascaura, mama Sonia Maldonado. Pay, claro, aquí en Ayacucho tenemos algunos fujimoristas, pues Vinchos Pichaqa Ramiro Llamoga, ahí en Huascaura tenemos Sonia Maldonado, ahí tenemos en Paccha, no le vamos a mencionar su nombre, ahí tenemos en Chaquijpampa, riqsisqachallan chay wiraquchakunaqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Claro, mana chayllachu, kay campañaman tukunanchik wawqillaykuna pallaykuna, kay Fuerza Popular chaqay chay actual comandante general de la Policía Nacional Perú nichkan llapa policiakunapa ayllunkuna escribikamuychik personero kanaykichikpaq nispa, mana ni personerotapas kay fujimorismo tallichkanchu hinaspa obligachkan policiakunapa ayllunkuna personero rinankupaq. Y eso me parece muy mal, wawqillaykuna, muy mal. Imaynama a ver chay policiakunaqa chaytaqa ruranqaqa, entonces los policías son, tienen que ser político, entonces policía chikikunanqa mama Keikopaq campañata ruwachkanku chaynapiqa, si van a ir incluso de personeros, ¿no? Chay obliganakuy kachkan chay militarkunapas igual, chay militarkunapas chay familiankutas obligachkan personero rinankupaq, chaynallataq mañachkantaq y kay denunciata ojalá Jurado Nacional de Elecciones ONPE hapinman hinaspa sancionanmanku. Nichkan rika chay conteo nisqanta chaynallataq riki chay votay horam videota fotota tomanaykichik nin transmisionkunata ruwanaykichik. No sé si eso es legal porque chayqa prohibidochusmi wawqillaykuna pallaykuna. Pero chayta qhawarinan wawqillaykuna porque ña denunciakuna kachkanña chaqay empresarios nichkan 500 soles bono hamunqa, principalmente empresarios de Ica, chaynallataq nortepi kaqkuna rik obligachkan llapa trabajadorkunata. Kaypi hinalla trabajankichik hinaptinqa ya tienen que votar para Keiko. Ya imaynatataq yachasunchik Keiko votasqaykita ya fototamiki marcasqaykita chura apachimunayki por WhatsApp. WhatsAppnintam chay marcasqaykita apachimunayki, chaywanmi creesqa kanki nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Y por lo tanto te vas a tener tu bono, hinalla trabajankipas, bonoykipas kanqaraqtaq 500 soles nispa chay empresariokuna riki rurachkan. Y chay denunciakuna redes socialespi purichkan, pero manam ima autoridadpas chayta qhawarichkanchu, ni ONPE, ni Jurado Nacional de Elecciones, wawqillaykuna pallaykuna. Chaykunam prohibisqa kayta deben riki, imaynaman chay obliganakuyqa. Entonces ya pues puro obligación chay voto kanqa ya puntatapas chayna hacendado tiempokunapi chayna presidentekuna yaykuq kayna congresistakuna yaykuq o runakunata rantiykarispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan kay política nisqanpi. Chaynata riki chaynallataq Kunanñataq rimasunchik riki kay elecciones regionales municipales nisqanmanta. Ña riki Jurado Nacional de Elecciones churaykurunña, pero kayqa mana kay segunda vueltapaqchu, porque segunda vueltapaq kay primera vuelta churasqakunalla riki llamkanqa, tanto personerokunapas, pero ña kay elecciones regional municipalpaq Jurado Nacional Elecciones churaykunña 63 jurados electorales especiales nisqanta. Paykuna qawarinqaku sapa provinciapi, sapa distritopi, sapa regionpi chay votokunata. Ichaqa kachkanña kay resolución, resolución 1123-2026 Jurado Nacional de Elecciones. Chayriki kay 14 de mayo taraq lluqsiykamurqa hinaspa chaypi nichkan cada jurado electoral especial chaypim kanqa miembro, huk presidente, huk segundo y tercer miembro, chaynataq suplentinkunapas. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna kay procesopi chay sasachakuykunata qhawarinqaku. Por ejemplo, kanqa riki observaciones de actas, observaciones de mesas, observacionkuna riki alcaldenchikkuna, gobernador regionalninchikkuna yaykuqkuna riki manam kayqa valinchu, kayqa kaynampam, kay waknampa manam chayqa valinchu nispa siempre observachkanqaku. Y chay qhawarinanpaq amaraq Limaman mandanankupaq, a veces Limaman mandanqaku, Limapiqa colariki papel montonakurunqa, paykuna mana atinqakuchu a nivel nacional ruwayta. Chayriki kay jurados electorales especiales chayta qhawarinqa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, ña proceso qallaykunña. Primero, kay jurados electorales especiales chayta akllaykunku. Segundo, kay domingota, kay hamuqllata kunan kachkanchik miércolespiña, domingo 24 de mayo, chaypi kanqa elecciones primarias de delegados para elecciones regionales municipales 2026 wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kayta lliw yachananchik, kaypi kayta yachananchik wawqillaykuna pallaykuna llapachanchik, principalmente partidos políticos kay alcaldeman chaynataq gobierno regionalman riqkuna rikaw, sapa distritopi, Vinchospi, Socospi, Chiarapi, Acocropi, kay Huamangapi, Tambillopi, maypipas wawqillaykuna pallaykuna, maypipas igual ya chaypi puriqkuna qhawarinaykichikña, va a haber elecciones primarias wawqillaykuna pallaykuna kay domingo 24 de mayo. Chaypaqsi ña ONPE chay traslado de materiales nisqanta ruwayta qallaykunña, ña qayna punchawmanta, ña qayna punchaw qayninpamanta ña apachkankuña ninri wawqi kay lunesmanta ya. Kay lunesmanta ña qallaykunkuña astayta kay Huamangaman, Madre Dios, Loreto, Ucayali, a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna ña aypuyta qallaykunkuña y según riki kay ONPEpa qhawarisqanman hina apakunqa chay proceso de elecciones primarias wawqillaykuna pallaykuna. Chaypichi qhawarina kachkanqa pikunam chay candidato rinqa sapa partido politicopi presentakuqkunapi. Chaysi chay jornada electoral de elecciones primarias apakunqa desde las 8 de la mañana hasta las 3 de la tarde a nivel nacional. Chaynaqa chay hatillinkichus qamkunapa chaynataq alcaldekichikman o candidatoykichikman willaychik lliw participanaykichikpaq wawqillaykuna pallaykuna, participen, participen ahí. Chay mana chayqa yanqañataq manam paymi candidatuyqa karqa, paymi rinanqa karqa y chay riy munaqkunapas ñuqam rinayqa karqa pero manam yachasqanichu nispa nichkawaqchik. Porque ña kay proceso electoral qallaykunña wawqillaykuna kay elecciones regionales municipales nisqan. Así que kay domingo 24 de mayo, ya no falta mucho, ya estamos miércoles, pues, ¿no? Miércoles, paqarin jueves, mincha viernes, sábado, domingo, chay punchawllata kanqa elecciones primarias de candidatos para elecciones regionales y municipales. Entonces chaypi yachachkasunña riki wawqillaykuna pallaykuna pikunam pikunam rinqa, pikunam pikunam presentakurun candidato únicochu, iskay kimsa candidatomantachu chullallata akllaykunku, imaynam pasakuchkan llaqtanchikkunapi riki kay elecciones primarias o diferentes partidos políticopi chay candidatonchikkuna. Seguramente chaypaq ña riki diferentes partidos políticos chay propuestakunata mandarunkuña riki, paymi rinqa, paymi candidato 1, paymi candidato 2, paymi candidato 3 nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki aparachinkuña diferentes partidos políticos según riki llaqtankupi pi pi risqanman hina. Aquí tenemos otro. Ajá, ajá, ahí está, ahí está, ahí está. Por ejemplo, aquí nos acaba de llegar información de último minuto, como elecciones regionales municipalmanta rimachkanchik. Bueno, chay qhipataña kay candidatokunamanta rimanay karqa, pero como qunichalla chayaramun, tenemos un candidato vinchino que se va a la provincia de Huamanga. Pitaq chay, él es el ex alcalde de la Municipalidad Distrital de Vinchos, Edwin Flores, pay wawqillaykuna, panichallaykuna, richkan como candidato a la provincia de Huamanga. Hinaspaqa kay dominguta participaykuchkanqaña pay. Ya ve, ahí está, ya hay un vinchino candidato, icha huk candidato vinchino pues kachkan, a ver, pásenme la voz, wawqillaykuna, ahorita me acaba de llegar esta información, justo publicasqa kaykaramun hace 3 minutitos, mientras que a las 9 de la noche, a las 9 de la noche salió esta publicación. Y kaypi nichkan rika, ña piwanmi rinqa, kay Edwin Flores va a ir con Perú Primero de los Vizcarra, o los Vizcacha, Vizcachakunawan rinqa, aunque información imaninqa como kay información, bueno, chay teléfono malogrado ya. Información de teléfono malogrado nichkaraku, payqa rinqa cascowanmi nispataq. Cascochawanmi rinqa nispam nichkarqaku, pero me parece que la información es teléfono malogrado. O quizá cascopas proponerqapas hinaptin paypas qawachkantaq riki quién va mi mejor propuesta nispa riki, hinaspa richkan riki a provincia por Vizcarra, los Vizcarras. Entonces, por casco, ya, por casco. Seguramente este domingo se va a saber, wawqillaykuna pallaykuna. A ver, algún otro candidato vinchino, wawqillaykuna pallaykuna, que va a la provincia o a la región. A ver, me pasan la voz. Tal vez Teófilo Cuba se va también por, no creo, porque payqa riki napa chay runanchus, Pavel Bellidopa runanmiki, entonces va a la región, no es candidato, creo. A ver, otro, al Challua, Challua, ¿con qué va? Challua está con los cascos, pues, ¿no? Cascowanchu richkan, mana, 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 pantachkanchikmi. Challua está con, mama, Cóndor, Cóndor está con su sobrino, con su sobrino Mariano está. A ver, alguna otra información que me hagan llegar antes que terminemos. Bueno, kay elecciones primarias pasaruptinña, aquí no vamos a hacer campaña todavía para las elecciones primarias, porque chaytaqa cada partido ukupim chaytaqa decidinaykichik. Seguramente Vinchos igual, riki ña candidatunkunata diferentes partidos, ahí está, pues candidatos ya tenemos en Vinchos por el Cóndor, tenemos por el Casco, tenemos por el A, tenemos por el Podemos, ¿ya? ¿Por quién más está? A, y Casco, Podemos, no sé si Lápiz va a ir, Rodolfo, no sé con quién está yendo. Mayqin partidowanmi kachkan Rodolfo. Mana riki kaypi, creo que con Lápiz, ¿no? No sé si irá también, el lapicito es Rodolfo, Choquecao. Chaymanta ñataq riki, ahí está también tenemos los Villadobos, ¿ah? Jacinto también se va pues de candidato por Vinchos, wawqillaykuna, pallaykuna. A ver, ¿con qué partido se va Jacinto? También, Jacinto se va al distrito y Edwin Flores se va a la provincia. Ay, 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 ay. Entonces, bravo por Jacinto, pues, Jacinto Villalobos. A ver, ¿qué más tenemos aquí con la información? Wawqillaykuna, pallaykuna, aquí está de Jacinto, vamos a poner, ahí está, ahí en waqtallanman. Entonces tenemos dos vinchinos por Primero Perú, uno que va a la región, kay waqtachanman ya may taparuychu Jacinto, pero llumpay machusutaqmi ruwakaramunqa. Ahí está, Ahí está, ahora sí. Ahí está, Jacinto va por Vinchos, por el 1, por los Vizcarra, y Edwin Flores se va a Huamanga por el 1 con el Vizcarra. Otro candidato vinchino. A ver, tenemos varios vinchinos. Pues, ¿qué está pasando? ¿No se animan o no tienen propuesta? Imaynam pasakuchkan, ah? Pero ya tenemos kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna región mariqkunaqa ña kitanakuchkankuña los de siempre, wawqillaykuna pallaykuna, los de siempre avanzachkanku, riki. Pero kay elecciones primariataraq pasaruchunku icha chaypi wischu imarachikunqakupas, ah? Wischu imarachikuptinkuqa ya pues ya huk ganaqninchik rikunqa, riki. Aquí te acaba de llegar otro chilín, otra información. A ver qué dice aquí la información. Maytaq chay, maytaq chay. Aquí está Jacinto Villalobos, ahí está. Justo estamos hablando de eso, pues. ¿Ah? Ah. Ah, sí, wawqillaykuna, pallaykuna, ahí está, justo estamos hablando, esa misma información ya me están mandando por otro lado, y ahí está, dos vinchinos. Ah, bueno, de los candidatos para distrito Vinchos, kay elecciones primarias pasaron, riki, rimachkasunchikña, riki, wawqillaykuna, pallaykuna, pikunam rinqa, a ver si hay más propuestas, a ver, quizás tenemos otros candidatos para provincia o para región vinchino. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, tenemos un poquito de hora, a ver, huk rimananchikpaq. Icha manañachu, ya tenemos 9 y 10. Mejor kayllapin tukuchaykusunchu, wawqillaykuna, pallaykuna. Hinaspanchik riki ya hamuq programapiña kunata rimachkasun. Tenemos tantas cosas que hablar. No sé qué va a pasar. Kayllapi rimaykusunchu, wawqillaykuna, pallaykuna. Imaman chayaykurun kay. Imach pasakunqa kay partidokunawan, wawqillaykuna, pallaykuna. Tenemos alianzas electorales. Kaymanta ña rimarqanchikña pasaq programapi, kunanpas aclaraykusunchik. Por ejemplo, aquí tenemos por Ayacucho, Alianza Electoral Venceremos. Está conformado por partido político Nuevo Perú, Buen Vivir, Unidad Popular, Voces del Pueblo, Adelante Pueblo Unido, igual, ya, estos son de otros sitios, ¿no? Alianza, por ejemplo, por Ayacucho tenemos Alianza para el Progreso y Movimiento Regional Trabaja Ayacucho. Esto es recientes inscripciones, wawqillaykuna, pallaykuna, kunan wata riki manaraq kay eleccionesman convocachkaptinku, qayna wataraqmi, manaraq kay elecciones convocachkaptinku kay lluqsimurqa. Aquí por Ayacucho tenemos también, a ver, otro alianza electoral teníamos de Agua, Agua con Cóndor. No sé, imay pasakunqa kaypi, wawqillaykuna, pallaykuna, presentakuchkanchu candidatokuna, imaynaya. Aquí creo que tenemos otro. A ver, a ver, a ver, Podemos, Podemos. No sé, ima partidokunañach kaypi, wawqillaykuna, pallaykuna. Aquí está, Libertad, ahí está. Libertad Popular más Movimiento Regional Agua, ahí está, ya ves, Cóndor más Agua, es una alianza política, wawqillaykuna, pallaykuna, para la región Ayacucho. Kay región Ayacuchopi kachkanmi partidokuna, chaytapas qhawaykuswan karqa. Riy munaqpaqqa, ay, riy munaqpaq kay kachkan partidos, incluso alianzas, wawqillaykuna, pallaykuna. Y, pero como hay cantidad, 30 y casi 40 partidos políticos, incluso más. Bueno, lanzakuy munaqpaqqa kachkan mucho espacio nisunchik, wawqillaykuna, pallaykuna, cantidad de espacio kakuchkan. Bueno, kaykamalla kuna eso, wawqillaykuna, pallaykuna, ya. Si pipas riy munaqqa, ya ahí tienen, ya, ahí tienen. Ichañachu punku wichqakurunñapas. Bueno, kunan ripukusunchik ya. Aunque chay afiliacionkunaqa ñachus cortakuruña, pero ahí tienen otra opción por invitados, pues, wawqillaykuna, pallaykuna, tienen otra opción por invitados, mana riki afiliakuptikichikpas. Nos vamos. Tukuykuña, Rimarininchik, Rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.